Tere tulemast Rapla Vabakogudusse. Minu nimi on Eda Roosimaa. Meie kogudus tähistab sellel aastal oma 51. sünnipäeva. Aga juba eelmise sajandi 30. aastatel käidi koos Tõrma külas Matsiaani talus ja teistes kodudes jumalateenistusi pidamas. Nendest jumalateenistustest võtsid osa ka minu vanaema ja vanaisa. Kui sai võimalikuks Rapla kogudus rajada, siis tõi isa mind siia põrandalusesse pühapäeva kooli. Ja sellest ajast alates olen seotud selle koguduse tööga ja eluga. Olen olnud palju aastaid pühapäeva kooli õpetaja ja teeninud ka igal muul viisil. Kui ma mõtlen sellele, mis on koguduse elus tähtis ja oluline, siis tuleb meelde Marta ja Maarja lugu. Loeme selle Luuka 10. peatükist. Marta ja Maarja. Aga kui nad teed käisid, astus Jeesus sisse ühte külla. Keegi naine Marta nimi võttis ta vastu. Ja sel naisel oli õde, keda hüüti Maarjaks. Maarja istus maha issanda jalgade juurde ja kuulas tema kõnet. Marta aga oli ametis mitmesuguste toimetustega. Ja ta tuli Jeesuse juurde ning ütles. Issand, kas sa ei hooli sellest, et mu õde jättis mu üksinda toimetama? Ütle talle nüüd, et ta tuleks mulle appi. Aga issand vastas talle. Marta, Marta, sa muretsed ja vaevad ennast paljude asjadega. Aga tarvis on vaid üht. Maarja on ju valinud hea osa, mida ei võeta temalt ära. Hansen Grün oma raamatus Vaimulikud harjutused argipäevaks on öelnud. Marta ja Maarja on meie kaks külge. Martata oleks Maarja vaid vaga keerlemine enese ümber. Martast saaks Maarjata totaalne tegutsemine. Enese tõestamine tööga. Kui kaalume mõtet Maarja kombel vaikuse sissanda esistuda, et teda kuulata, kostab meie sisemuses kohe Marta hääl. Tee ometi ükskord midagi kasulikku. Nüüd peab Jeesus meie sisemuses Maarja kaitseks välja astuma. Maarja laseb Jeesusel rääkida, ta usub, et Jeesusel on talle midagi uut ning olulist öelda. Kas ma olen Marta või Maarja? Grün arvab, et meis kõigis on mõlemat. Kui Marta võtab aega olla Jeesuse jalgade ees, on ta töö tulemuslikum ja ta mõistab oma õde paremini. Kristlastena oleme tihti kärsitud. Valmis tegutsema, sest Jakoobuse kirigi ju ütleb, et usk tegudeta on surnud. Lihtsalt aeg koos Jeesusega ja ilma palvesoovi nimekirjadeta. Jeesus ütleb, et see ongi hea osa. See hea osa aitab meil ka tulemuslikult töötada. Olen selles koguduses ka tihti köögitoimkonnas. Ehk Marta rollis. Kuid olen ka õppinud Jeesuse sõna kuulamise ja ülistuse tähtsust. Minu tõelise väärtuse toovad esile just need tunnid, kui olen kahekesi Jeesusega. Kuigi ka tänusõnad sööjatelt on väga meeldivad. Mul on hea meel, et meie koguduses on palju võimalusi nii Martana teenida kui ka Maarjana issande ees olles palves, ülistuses ja tema sõna uurimises olla. Üle 2 aasta tagasi rääkis Jeesus mõnele inimesele vajadusest toetada neid, kes vajavad toiduabi. Selle töö väikesest algusest kasvas kiiresti püsiv teenistus, kus jagatakse keskmiselt 70 toidupakki nädalas ja teenitakse inimesi hingehoiu ja eestpalvega. Me alustame nõnda, et usaldame end igal reedel Jumala hoolda. Ja oleme talle lõpmata tänulikud varustuse ja abi eest. Me näeme, kuidas Jumal oma armastusega kõnetab inimesi ja teeb neis oma head tööd.
meie kogudusel ei ole praegu pastorit. Ja sellepärast me elame ootuses ja lootuses. Mis on Jumala plaan meie koguduse jaoks? Aga me teame kindlalt, et Jumal viib oma töö edasi. Ja ta viib meid ka läbi kõikidest aegadest. Aga nii kaua, kuni meil ei ole pastorit, nii kaua püüame teha ka koostööd teiste kirikutega. Ja Rapla on hea koostöökoht teiste kristlike kirikute vahel. Oleme koos Luteri kirikuga teinud evangeelseid üritusi, TTT-d ja lugenud koos keskväljakul meie isa palvet. Lõpetuseks tahaksime seda koos lugeda. Meie isa, kes sa oled taevas? Pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu. Sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba, anna meile täna päev. Ja anna meile andeks meie võlad. Nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au. Igavesti. Aamen.